Hola amigos, esta vez vamos a enseñar a cambiar el sistema de alarma de este tipo de motos. Esta es una Skygo 250 Mega Scooter. Trae de fabricante un sistema de alarma de encendido remoto más sistema de alimentación vía iluminación. ¿Ya? Como ustedes se pueden dar cuenta, este es el tipo de control, que cuenta con las vías respectivas, cuenta con sistema de bloqueos, sistema de prueba de alarma y el sistema de Outlocket, que es el que enciende el motor a distancia. Bien, este sistema está fallando, está con baterías nuevas, pero ya está presentando fallas. Así que vamos a presentar. Esta vez hemos escogido este sistema de alarma. Es un sistema que consta de 2 pins, a diferencia del otro que cuenta de 8. Es un sistema que viene incorporado con alta frecuencia y que lo vamos a proceder a hacer. El sistema consta, como ustedes ya pueden apreciar, con su respectiva bocina o chicharra. Viene con el sistema de movimiento que va directamente ajustado a un moto y dos controles, negro y blanco, al gusto de cada uno, que trae el locket, el desbloqueo, el alarma y el silencio, y con sus respectivas baterías. Ustedes pueden apreciar. Todo debe llegar y funcionar. Hablando de las conexiones, ustedes se pueden percatar que estas son las que van directamente a la chicharra y por supuesto los cables que van conectados. Tenemos lo que es el positivo, el negativo y la tierra. Como bien lo dice la caja, se debe sacar todo el frontal de la moto, que va con todo esto acá, más el parabrisas, foco trasero y las partes que van sujetadas, más el tablero de conexión. Ahí puesto vamos a ver, ya tenemos parte de la máquina desarmada, como ustedes pueden apreciar. Tenemos ya todo lo que es el parabrisas en algunas partes. Hemos soltado todos los tornillos y tuercas correspondientes. Ahora vamos a sacar el mascarón respectivo para ver cómo está el árbol de cables. Una vez que desmontemos la parte superior, nos vamos a encontrar con las conexiones de las luces que ustedes pueden apreciar. Se encuentran los intermitentes, las luces altas y las bajas. Por supuesto el árbol de cable y la respectiva alarma antigua. Hola amigos, esta vez vamos a enseñar a cambiar el sistema de alarma de este tipo de motos. Esta es una Skygo 250 Mega Scooter. Trae de fabricante un sistema de alarma de encendido remoto más sistema de alimentación vía iluminación. ¿Ya? Como ustedes se pueden dar cuenta, este es el tipo de control, que cuenta con las vías respectivas, cuenta con sistema de bloqueos, sistema de prueba de alarma y el sistema de Outlocket, que es el que enciende el motor a distancia. Bien, este sistema está fallando, está con baterías nuevas, pero ya está presentando fallas. Así que vamos a presentar. Esta vez hemos escogido este sistema de alarma. Es un sistema que consta de 2 pins, a diferencia del otro que cuenta de 8. Es un sistema que viene incorporado con alta frecuencia y que lo vamos a proceder a hacer. El sistema consta, como ustedes ya pueden apreciar, con su respectiva bocina o chicharra. Viene con el sistema de movimiento que va directamente ajustado a un moto y dos controles, negro y blanco, al gusto de cada uno, que trae el locket, el desbloqueo, el alarma y el silencio, y con sus respectivas baterías. Ustedes pueden apreciar. Todo debe llegar y funcionar. Hablando de las conexiones, ustedes se pueden percatar que estas son las que van directamente a la chicharra y por supuesto los cables que van conectados. Tenemos lo que es el positivo, el negativo y la tierra. Como bien lo dice la caja, se debe sacar todo el frontal de la moto, que va con todo esto acá, más el parabrisas, foco trasero y las partes que van sujetadas, más el tablero de conexión. Ahí puesto vamos a ver, ya tenemos parte de la máquina desarmada, como ustedes pueden apreciar. Tenemos ya todo lo que es el parabrisas en algunas partes. Hemos soltado todos los tornillos y tuercas correspondientes. Ahora vamos a sacar el mascarón respectivo para ver cómo está el árbol de cables. Una vez que desmontemos la parte superior, nos vamos a encontrar con las conexiones de las luces que ustedes pueden apreciar. Se encuentran los intermitentes, las luces altas y las bajas. Tenemos a la vista por su cable, y tenemos
la chicharra o bocina antigua en los sistemas de alarma. Lo podemos apreciar con un poco de más luz para ver el modelo y la marca, y por supuesto el árbol de cable que está dirigido al sistema de alarma, que es este. En comparación con el anterior, con el que vamos a instalar ahora, el de ahora es de 3 pins, que es positivo, negativo y tierra, y este en cambio iba conectado a las luces respectivas, luces de emergencia, y por supuesto a la instalación de nuestra alarma junto al cableado que ya está preexistente en nuestra moto. Recuerden que el rojo es el positivo, vamos a rectificar, el verde es tierra y este es el negativo. En el caso que sean de 3 vías, si son de 2 vías, tenemos entonces el rojo que va al positivo, que va directamente a la energía de la batería, y el negro sería tierra, va directamente al chasis de la moto. Cuando son de 3 vías, el verde pasaría automáticamente a ser el tierra que va al chasis de la moto. Bien, entonces ya tenemos estas 3 partes. Vamos a necesitar lo siguiente: vamos a necesitar una pinza cortante para poder nosotros unir nuestra alarma o una luz o lo que ustedes necesiten al chasis de la moto. ¿Cómo lo hacemos? Lo hacemos lo siguiente: vamos a sacar el negativo, vamos a trabajar en el positivo, hacemos una incisión pequeñísima en el cable positivo, vamos marcando por el modo, estamos cortando, cosa que lo vayamos girando y lo vamos viendo. Bien, una vez que ya está cortado, empezamos a separar la funda que separa y que cubre el cable de la aislación. Bien, aquí ustedes ya pueden fijarse que esto ya está separado. Vamos a esperar, ahí le hacemos un zoom, ahí está. Ya se pueden dar cuenta que se ve el alambre de pelos que figura dentro de este. Una vez que ya estamos dentro del corte, que sería, reiteramos, este es el positivo, este es el que viene conectado ya desde el árbol de cable de la moto, y nosotros nuestra alarma la vamos a juntar con esto. Ya tenemos previamente picado en el mismo árbol, damos una vuelta y luego empezamos a girar hasta que nos quede completamente tomado. Ya quedaría en esta posición. Una vez tomado, vamos con una cinta aislante. Recuerden que si ustedes quieren seguir la gama de colores, lo van a hacer con color rojo, para que cualquier técnico o electricista sepa que ese es el respectivo positivo. Yo no tengo rojo, así que lo voy a hacer con cinta negra, una cinta aislante 3M. Vamos a proteger la conexión. Tal cual, vamos girando, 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 y ya estaría aislada, por supuesto, protegida de la humedad o que se tope con alguna otra conexión que esté a la vista. Bien, asimismo procedemos con el neutro o negativo, procedemos con el negativo, y también procedemos con la tierra que va directamente al chasis. Bien, recuerden, entonces ya estamos puenteados a lo que ya figura ya nuestra alarma. Bien, ahora a la moto en forma directa. También te recuerdo que si
tienes algún corto, debes verificar los fusibles de la batería, que es el que te protege. En este caso los fusibles son de 15 amperes, pero le puedes, para que evitar cosas, colocar los 15 amperes o subirlo a 20 amperes. Bien, con estos sencillos consejos vas a evitar algún corto o algún mal rato cuando eches a andar tu moto. Vamos a terminamos de instalar la alarma directamente. Como ven, ya están las bocinas, la nueva, y ahí está la antigua bocina al sentido contrario, para que tenga mejor sonido. Está montada sobre la antigua alarma. No me quise dar el trabajo de desconectarla, ya que venía con el árbol, como viene de fábrica. Al dar desconectar el árbol principal, no faltan algunas funciones de la moto, así que preferí puentearme directamente a los cables que ya vienen, en este caso al rojo, que viene de la misma caja, rojo, que sería positivo, y el negro el negativo, y el verde la tierra. Así que ahí está la antigua conexión, la nueva conexión. Aproveché las dos bocinas y esto más o menos quedaría sonando así, para que ustedes vean. Este es el nuevo control, para que vean cómo queda. Listo, y eso sería. Está activa la alarma, está funcionando. Ahora solo nos queda, nuestra moto ya está funcionando con su alarma respectiva. Vamos a ver cómo quedó. Bien, aquí está el control. Armadita completa, es decir que si yo así quedaría. Fíjate, a disfrutarla.